Periarfissuaq kalaallit norskillu unammiffigisassaat, maannalu norskit inuiattut erinarsuutaat appinneqalerpoq. Taakku maannakkut erinarsuutaat appipput. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata taamaasilluni tassa anføreriusut makitsisinneqarnissaat tullinnguuppoq. Norskit målimiittuat Kenneth Rogvall anføreriuvoq. Kalaallit anføreriat Lars-Erik Reimer. Ajunalu pointitigut inissisimaneq ippassarlu unamminerni killiffiugallartoq. Danmark Norgemut ippassaq ajorsarpoq, ataaseqarluni Norge tallimaraartoq. Kalaallit Sverigemut ippassaq ataaseqarlutik ajorsarput, svenskit arfineq-marloqartut. Muminnermi Sverige tallimaraaqqalluni siuaqqavoq, kalaallit unamminerup taamaasinerani suli isinngitsut. Aajukua norskit arsartussaat sungiusaasorisangaat pisinnaanngimmat timersoqatigiiffiup Rutlerap sungiusaasua Kaj Bardal sungiusaasuuvoq. Taassumalu sungiusagai Rutleriminngaanneersut klubbeqatigiit tallimat uani ullumikkut kalaallinut unamminerminni arsaqataassapput, taamaattumik ilimagigereersinnaavarput imminnut sungiusimangaatsiassasut norskit. Aajukua kalaallit arsartussaat ippassaq arsartunut allannguutaasutut maluginiarluargassarput Carsten Møller Andersen isertitseriallaqqissuuvoq, neriunarpoq. Ippassaq unamminermi isertitsinnissamut periarfissat takkutillattaagaluartut kalaallit arsaq apuunnaveeqqanikuugamikku, taamaattumik neriunarpoq ullumikkut Carsten Møller Andersenip arsaqataaneratigut, taamaammat ukua allat arsaqatai tamarmik pikkorissorsuupput, taamaattumik pissanganarpoq ullumikkut unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni nummer 77-itut inissisimasut aajuku norskit futsalimi nunanut allanut unammisartui. Ullumikkut ulloq nutaaq kalaallit piareerput. Isersimaqqaartuuppullu kalaallini Peter Berthelsen, Patrick Frederiksen, Carl Louis Sandgreen, Lars Erik Reimer kiisalu Katu Madsen. Ippassaq aamma taakkua isersimaqqaartinneqartarput. Tassalu Patrick Frederiksen aallartitsisaralugu kalaallit aallartipput. Norskit periarfissarsiorput. Ippassaq svenskit aallartinniaqqaarnikuupput takussavarput unammineq aallartiinnavissoq norskit qanoq piareersimatigalutik aallartissanersut. Ippassaq team timeout aqqusaaqqaarlugu svenskit aallartinniarsaripput kalaallit isertitsinissamut iluatsitsinaveernera taanna uggornalaarpoq aallartilluaruttorlutik. Svenskinut akiuulluartorujullutik. Neriuppugut ullumikkut aamma taamatut aallartilluarumaartut. Lars-Erik Reimer aparsaq anisimmagu sinatungaaninngaanniit svenskit arsamik aallartitsissapput. Tassa malunnarpoq norskit sassasillutik ingiarsaariniarsarisorujussuusut massakkut aallartinnermi. Pissanganassaaq takussallugu qanoq attassinnaatigissaneraat qasujaassutsikkut inissisimanerat maluganiassallugu. Norskit arsaattartut kattuffiata nittartagaani uunga Nordic Cupeqarnissamut piareersaatitut norskit avammut nalunaarutaat ullaap tungaa misissulaarakku. Tassa norskit imminnut oqaluttuarinerat najoqqutaarissagutsigu, ukiuni siusinnerusuni arsalerillaqqinneq immaqa siuarsimaffigivallaarnagu timikkut nukittussuseq norskit inissisimaffigilluarnikuuaat. Taava maannakkut namminneq naliliinerat malillugu timikkut nukittussuseq arsalerillaqqissuserlu taktikkimik paasinnilluarsinnaassuseq. Taakku massakkut inissisimalluarfiginerulersimallugit naliliipput takussavarput uani unamminermi tamanna qanoq malunnartigiumaarnersoq. Massakkut. Teqeqquaninngaanniit Lars Røttingnes takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Hjørnillattaarneranni massakkut maluganiagassaavoq isumaqatigiissutit assigiinngitsut isumaqatigiissuteqarfigigaat taamaalillutik ataasiinnaq atornagu periarfissarsioqattaarput teqeqquaninngaanniit aallartitsigaangamik. Kalaallit massakkut periarfissarsiorput aamma iluatsinngitsuulaarlugu. Ippassaq kalaallit aallartikkamik assut periarfissaqallattaanikuugaluarput svenskit tunuarsimaarnerulaartut. Unamminerup ingerlanerani taava arsarneq mumittutut ingerlanikuuvoq svenskit. Kalaallit arsartumik ataatsimuani ikinnerusut qujanartumik iserteriarneqartut iluatsinneqanngilaq Katu Madsen sekundeqarnermi kingorna annerpasikkami norskit Sindre Vilortaat aatsaaginnaq isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Aamma dommeri takanna oqaluuppaa kiuneqartitsisoqarsimasinnaagaluartorluunniit. Norskit arsamik aallartitsissapput. Aarit. Aarit. Carl Louis Sandgren, aajuna periarfissaq. Aamma tassa. Patrick Frederiksen. Ajunngivissamik isertitsipput kalaallit siullermeerlutik. Siullermeerneq aappassaa uani Nordic Cup-ertoqarnerani. Pissanganarlak, taali. Assut. Aamma. Ippassaq iluatsinnaveertoq, iluatseqaaq. Suu. Arsaq puunnaveernikoq. Aamma torrallaavillugu målmandi ammooqqasoq Patrickip qulaateriaramiuk iluatseqqinnaarlugu. Qiimmaallannaq. Qiimmaallannaq, ajornaqaaq. Kalaallit. Carsten Møller Andersen, akanna isersimavoq nummer 7 kiatilik. Tassa Carsten Møller Andersen. Aamma John Ludvig Broberg, nummer 9 kiatilik aatsaarluinnarsimavoq tigusisoq. Aamma iserpoq, taamatuttaarlu Philip Holmene, nummer 8 kiatilik kiisalu William Gantorn. Isersimaqqaartut anersaartullatsiarneranni taakku isersimatinneqarput aamma siornatigut taakkuullutik isersimaqatigiittareeramik. Tassa eqqaangajallugu una Carsten Møller Andersen kalaallit sinnerlugit arsaraangami maluganiarnikuullugu isertitsillattaajuaannartoq. Suu. Aamma Danmarkimi sungiusaammi angalanerminni soorlu eqqaamaniarlugu. Aamma Kroatiamiunnguutsiarpoq isertitsisaqattaartuusarnikuuvoq. Suut tungaanut arpariarniarnerani paatsooqatigiitsiartoqarmat norskit sinatungaaninngaanniit aallartinneqareerlutik maannakkut periarfissarsiorput. Ajunngivissumik assersuipput kalaallit. Suu, akornusersuilluartorujussuupput. Assut aallartilluarput naasut kalaallit. Ippassartuut nakkaallassanngikkuni sukataaginnarnissaq pisariaqartippaat. Aamma tunuarterpallaartuulinnginnissaq eqqumaffigisariaqassuaat. Målimiittuusoq assiillualaarpoq qujanartumik. Suu. Peter Berthelsen. Måli toqqarluartorujussuullugu aana ungasianiit isimmillualaavikkaluarpaa. Christoffer Moen taanna iluatsitsivallaannginnerulluni isertitseriaraluarpoq. Kalaallit målimik ataatsimik siuareerput minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareerneranni. Minutsit pingasuunngilaartut. Pingasuunngilaartut. Patrick Frederiksen isertitsisuuvoq. Ippassaq aamma ataasiarani Patrick periarfissarsaraluarpoq. Suu. Aamma inuttaanut oqiliallaannassaqaaq. Taamaappoq. Ippassaq målit taama qanittoortigisaqattaareerlugit periarfissaq siulleq iluatsikkamiuk qamuuna nuannaarnera mikisimanavianngilaq. Carsten Møller Andersen. William Ganton periarfissarsiorpoq. Arsaq anisimanngilaq. Eqqarsaat ajunngikkaluarpoq. Suu. Philip Holmip periarfissarsiussiniarnera. Taavalu maannakkut aamma Niklas T. Johansen kalaallit arsartuini isersimatinneqarpoq. Taavalu isersimaqqaartuusuallit maannakkut isersimaqqilerlutik. Tassa maluginiarlugu una kalaallit uani aallartinnerminni assut tamaavimmik tamarmik eqeersimaartut. Aamma ippassaq immaqa ajorsarsimaneq killormut saatinniarsaralugu massakkut iserput unammissallutik. Aamma taanna malunnarpoq ippassarninngaanniit eqeersimaarnerusut. Suu, tassa eqqarsartaatsikkut suliaralluarsimarpasippaat, ippassaq unammineq naammassereerpoq tassa, taavalu unammineq tulleq piareerfigigalugu tassa taanna. Aamma taamatut unammisartut eqqarsartaatsikkut timikkuinnaanngitsut aamma suliassaqangaatsiartarami. Suu, taamaappoq. Andreas Svikland sinatungaaninngaanniit aallartitsissalluni piareerpoq, tassa Utliaraminngaanneersoq klubbeqatigiit maannakkut isersimaqatigeerrapput norskit klubbianninngaanneersut. Aana periarfissarsinngajorput. Qujanartumik Christoffer Moen iluatsitsivallaanngilaq, kisianni taamatut nikerartoqartillugu qeqqata ammaleraluarnera ernumanarsileraluarpoq. Arsaq annaaneqarniariartoq maannamut kalaallit assersuiffissaminut inissikkiartupallattarput. Suu, tassa. Minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareerneranni. Ullumikkut uani pingaaruteqartorujussuuvoq målimik illersuilluarnissaq kalaallininngaanniit, siuarniarsaripallaaratik immaqa målitik assersorniarsarinerullugit pingaartinnerullugit. Tobias Schjetne arsamik aallartitsereersoq Lars Røttinges. Richard Halvorsenimut. Norskit periarfissarsiortut. Kalaallit sassasingaatsiarlutik. Takannaasiit imiarsaariillutik tassa iluatsippaat. Akornusersuilluartorujussuupput. Aakakkua kalaallit illersuisui alajaallutingaasiit illersuiartorput. Erfalasulisaarlutik. Ippassaq svenskit unammimmata isiginnaartoqarneruareersoq. Una kalaallit norskillu unamminerat soorluuna isiginnaartorpassuaqanngitsoq. Noah maluganiallattaavarput aamma Sverigemi uani timersortarfissuarmi assut timersortarfissuaq kusanartoq. Suu assut. Tassa Brinova Arenami taaguutilik Karlskronami illoqarfimmi timersortarfissuaq. Tassa sekundit sisamaat angummagu sinaatungaaninngaanniit aallartitsinani taamaattumik norskit sinaatungaaninngaanniit aallartissanngortinneqarput aamma aallartitsinialernerani Katu Madsen ungasissuseqqussaasoq angunagu akunnersersuimmat dommerip tassannga oqaasertalinnguatsiarpaa. Kisianni maannamut aamma ippassaq svenskinut unamminerani malugivarput pisariaqanngitsumik akunnersersuinerit frisparkinik taaneqartartut taakku ippassaq amerlanngillat taama. Suu. Maannakkut minutsit tallimat siulliit ingerlareerneranni aamma tamanna ingerlaqqippasippoq qujanartumik. Suu, tassa taamaappoq. Taamaanngaanniit aamma arsaat isiginnaarlugit nuannernerulersaramik imaattoq pisariaqanngitsunik frisparkertitseqattaartut. Ilaatigut nukillalaarnangajattaramilluunniit. Aarit. Carl Louis Sandgren ungasialaaminngaanniit isertitseriaraluartoq. Ippassarli. Norskit assersaarisuisa asserpaat. Ippassarli akisussaaffimmi tunineqarluaqattaarpoq Carl Louis Sandgren. Suu. Aamma maluginiarnikuuara Carl Louis imatut nipitoorujussuartumik baanimiittanngikkaluarluni kisianni eqqarsartariaatsimigut assut siuarsimasuusoq uani futsalimi arsartariaatsimi. Taamaalluni aamma inuttaa eqqissisimasuugami. Norskit timeoutimik piumasaqarsimapput. Tassa ajornartorsiortitaanertut taanna taasariaqarpoq. Suu, kalaallit aamma aallartilluarnerisa kingunerivaa norskit team timeoutimik pisariaqartitsilernerat. Ippassaq team timeout kingorna svenskit kalaallinit taama ajornartorsiortitaaleraluarlutik allannguipput. Takussavarput massakkut team timeout norskit oqaloqatigiiffigisaat qanoq allannguitigiumaarnersoq. Sungiusaasuugallartup norskit sungiusaasuata Karl Bardalip uku arsartut arlallit ilisarisimalluarpai. Takanna oqalussuataarpoq. Arsaaffiup assinganik marpiusaraannguaq tunngikkaluarlugu kisianni takanna qanorpiaq oqalukkaluarnerpoq. Aamma isumaga malillugu norskit timeouternerat siusippoq, imaattoq aamma ajornartorsiortitaallattaarnertik taanna malugisimanguatsiaramikku massakkut piumasarivaat. Pissanganarpoq qanoq allannguitigissanersut. Una kisitsisit nuisut nuanneq, kalaallit siuaqqasut, norskit suli isertitsinngitsut. Tassa massakkut kalaallinik isersimasut maluginiarsinnaavagut inuusukaaginnaapput. Niklas Kleist, William Gantzhorn. Taamaalilluni aamma aamma Niels Patrick Jensen. Ja, qatanngutigiit marluk Niklas aamma Henrik Kleist isersimaqatigiipput. Tassa nunatsinni timersuutini assigiinngitsuni tamanna takullattaasarparput ilaqutariit sunniutilittut inissisimasut ukiorpassuit ingerlaneranni takujuartarpagut, taama kalaallit anførerit marluliaqataat Nick Reimer maannakkut peqataanngikkaluartoq. Aamma tassa aamma marluugaangama aamma tassa taakkua maasikonngorlutilluunniit imminnut nassaarisinnaasarput. Suu. Sinaatungaani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa normu 6-imi kiatsilik Niels Patrick Jensen inuusukkaluaqaluni maannakkut Sverigemi unammisartunngornikuuvoq. Taamaasilluni aamma misilittakkatigut tamanna pissarsissutigissannguatsiaqaa unamminerit sakkortuut akulikitsumik akuuffigisarnerisigut siuariartornissamut periarfissaqarluarami. Norskit suli maannamut annertuumik periarfissarsitinneqanngillat uani unamminermi. Suu. Minutsit arfinillit qaangerpaat muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Niklas Kleist. Ai. Tusarnermisoq. Ai. Ajunngivissumik aasiit iliuuseqaleraluarpoq. Aamma maluginiarlugu una kalaallit ukua inuusuttaasa isersimaneranni arsaq paarigaangamikku paani tamaavia siaarlugu inissikkaasartut taava arsaq sukkasuumik. Akanna aamma ussersorpoq. Soorlu taanna eqqartukkat soorlu una qissusiinnera Niklas Kleist. Aap. Sinaa arsaaffiup silissusaa atorluarlugu. Suu, tassa taamatut inisseqqasut maluginiarakku taavalu arsaq sukkasuumik ingerlaarteqattaarlugu paani tamaat atorniarsaralugu. Aana qeqqani inissittoqalaaraluarpoq. Siumut ingerlasoq kingulliuffigineqaallammat periarfissarujussuaq Simon Johanssonip aajuna. Tassa paarsamininngaanniit illuallakkami taama periarfissamik annertutigisumik. Maannamut norskit periarfissaasa annersaat. Suu. Tassa Carl Louis Sandgren immaqa isissalluniugunarpoq una imaat qanormaa. Qanoq taasarnerpaat. Kukkusumik iliorsimagami. Aap. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa sinaata tungaaninngaanniit norskit arsamik aallartitsissapput. Takusinnaasavut malillugit unioqqutitsinerit katersorneqartut siullersaat uani unamminermi minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareersut. Norskit. Tassa. Aamma arsarnerat soorlu sukkatsikkiartukumisaartut. Suu. Norskit. Tassa atiartuarpasippaat norskit arsarnertik. Aamma timeoutereernikuugamik imaat. Patrick Frederiksen. Aamma arsaq. Avammut kaamittuuinnarlugu. Suu. Imaasiallaannaq uppitsitassaanngikkaluarpoq Patrick Frederiksen timimiu nukittoorujussuugami. Suu. Nummer 2-mik kiatilik. Taamaattumik aamma siuarsimasutut atullattaavaat. Tassa kalaallit måliminnik assersuilluartorujussuusut massakkut takusinnaavagut. Kisianni norskit arsaq tigukulaarpaat. Suu. Massakkut. Mianersorfissamiippugut massakkut. Aamma imaattoq tunuarterpallaalinnginnissaq eqqaamaniartussaassagaluaramikku kalaallit. Tunuarteraluttuinnarlutik taava ajornanngissigaluttuinnassagami imaattoq norskit arsaq tigusaqattaarpaat taamaammat massakkut. Immaqa arsartunut tamanna malugiuminaangajassinnaasoq tassa avataani aqutsisut tassani aamma pingaaruteqartarput, tunuarterpallaalersoq malugigaanni allaanerusumik iliuuseqarnissaannut oqarfiginnillattaalaartarnissaat eqqissillutik kalaallit maannakkut tunioratissallutik periarfissarsiorput. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlaqarput muminnissarsioqqullugu. Patrick Frederiksenip isertitaani kalaallit ataaseqaaqqallutik siuaqqapput. Norskit målinik qaninnguullattaaleriartorput. Nunarsuarmi kakkannerpaat nummer 77 inissisimasut kalaallit maannamut akiorluartorujussuugaat. Målit saavaniillu. Naagga. Norskit arsamik aallartissanngortinneqarsimapput. Teqeqquaninngaanniit. Tassa målit saavanni qanoq imminnut paaralutik sakkortusaarpallaarsimanguatsiaramik Patrick aamma una nummer 11 Andreas Økland. Aap. Oqalunneqaqqaalaarallarput dommeriminngaanniit. Patrick nukittuneroqqisittorujuuvoq. Ilarmagu. Kisianni naluara tassa sekundit sisamat sinnerpaat arsap aallartinniasaarnerani, taamaattumik kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Peter Berthelsen arsamik siumoorivoq. Katu Madsen. Katu Madsen. Tassa norskit unioqqutitaasa siullersarinngulerpaat. Ila. Siullersarinnguatsiarpaat. Simon Johansson. Angingaatsiarpasittorsuuvoq. Suu. Nummer 15-imik kiatilik. Taava aakakkua kalaallit oqaloqatigiipput. Taamatut arsaq unioqqaarluni aallartitseqqinnermi isumaqatigiissut sorleq atorniarnerpaat arlaliunnguatsiarput iliuuserineqarsinnaasut suli kalaallit maannamut sungiusartagaat. Aamma Katup toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Isimmitsillaqqeqarmi aamma. Aarit. Lars-Erik Reimer. Ej! Tassa. Aamma Lars-Erik saamia imaannaanngitsuugami. Aallartinnerat nuanneq. Assut. 2-0, kalaallit siuarput. Suu, aajuna. Asulu inissilluaqalugu. Suu. Aamma saavatungaani nikerartoqarnerani ila ukua assersuillutik nikorfaniartut nikimmata periarfissamik takkuttoqarami. Taa. Ai. Ai, torrak. Tassa Peter Berthelsen. Peter Berthelsen torrassuaq. Tassa. Marluunneqarluni. Ja, arsaq. Marluk ajugaaffigivaat. Peter Berthelsen, tassa. Taamak. Tassa ullumikkut uani kalaallit arsaannerminni iluatsitaat amerlapput. Suu. Illuatungaani aamma norskit arsaq tigullattaaraluaraat kisianni ajornartorsiuterunngorujussuanngilaat. Assut nuannerpoq taanna piareersarluarsimanera takullugu. Suu, isersimatinneqalersoq tamarmik piareersimalluarpasillutik. Suu. Piumassuseqarluarlutillu isertarput, taanna takullugu assut nuannerpoq. Carsten Møller Andersen siumut tunniullugu William Cantornimut. William aamma siumut naatsorsoruminaatsuliullaqqittarami. Suu, nummer 3-mik kiatilik. Arsalerillaqqittorujussuugami. Maannakkut Sverigemi aamma unammisartuuvoq. Tassa målini assersuilluarneq uani. Suu. Assut iluatsisimaarpaat kalaallit uani soorlu periarfissangaatsiarsaarneq takkuttoqaraluarpoq. Suu. Norskininngaanniit Williami arpapallalluni utipallakkami niunisiaramiuk asseriikatappaa. Suu. Adrian Pedersen isimmitsillaqqippasikkaluaqaaq aamma aajuna målitoqarluartorujussuugaluarpaat. Norskit aallartikkaluttuinnarput. Suu, mianersorfissamik Peter Berthelsen. Peter Berthelsen assorsuaq ullumikkut arsarluarpoq. Kalaallit målinik marlunnik siuaqqaneranni pissutaaqataasorujussuuvoq. Periarfissangaatsiarsuit asserluaqattaarpai. Suu. Kisianni periarfissat taama annertutigisut amerlanerutinnaveersaartariaqarput. Taamaappoq. Kalaallininngaanniit aamma imaattut, ungasissamut qulaatigut tunniuteriartut norskit tigupallattaramikku arsaq taava saassussiniarsaripallallutik. Taakku immaqa qulaatigut tunniunniaraluakkat naqqatigut ingerlaartinnerulaartuugunikku pitsaanerussagaluarpoq. Norskit angillutillu timimikkut nukittorpasikkamik taanna. Ajappaa. Ajappaa. Saattorujussuuvoq. Saattorujussuugami tunuaninngaanniit ajakkaa. Pissusissamisuuinnarpoq. Frisparkimik tunineqarmata kalaallit. Soorluuna aamma isertinniarpasikkaat. Jaa. Katumaasinikkut Lars-Erik Reimalu takanna piareerput. Dommerip tallinik kivissimanngimmagu toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Ajunngikkaluarpoq. Suu. Katu Madsen sinaatungaaninngaanniit maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tassa quliunnaarput. Minutsit quliuat sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa imatut uani unamminermini kalaallit akunnattuunganatik piumassuseqarlutik arsarnerit assut nuannerpoq, soorlu aatsaannguaq arsaannaangajakkamikku Lars-Eriup akunnattuungassuteqanngivilluni aporpaa tassa nuanneq taamatut arsartut isiginnaarlugit. Ippassaq iluatsinngitsoortut qanoq iluarseriarsinnaanissaat aamma eqqartorsimannguatsiarpaat, ullumikkut arsarnerit ippassarniit ataqatigiinnerujussuuvoq maannamut kalaallit. Suu, aamma. Arsarneranni. Aamma maluganiarpara soorlu isersimaqqaartinneqartut piumassusaat naligiippoq, taava aamma allat isertut isersimaqqaannatik isertartut aamma soorlu isersimaqqaarnikkutut piumassusaa aamma naligiilluni. Taamaalillutik holdit tamarmik taamannak piumassuseqarlutik arsaannerat nukittoqutaavoq kalaallinut. Norskit måli uniorlugit isertitseriareersut. Patrick Frederiksen tunineqarluni aamma. Norskit arsaq anisippaat, taamaalilluni kalaallit sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Patrick Frederiksen ajunngivissamik ima kalaallit atorpaat nukittummat siumut tuneriartarpaat, taava Patrickip arsaq paareqqaalaarsinnaasarlugu. Norskit sinaaninngaanniit periarfissarsiorput. Tunisassaarutillallaavaat. Suu. Ajunngivissumik assersuinerminni. Taama. Paarsatik isumagivaat. Uu, oj. Tassa aamma. Norskit periarfissaqarallattaapput. Suu. Ippassaq immaqa soorlu kalaallit periarfissaqaqattaarnikuugaluarlutik, kisianni taanna kingullinnguaq amigaatigisaqattaaginnarpaat. Qujanartumik Peter Berthelsen aamma arsarluarnermini piareersimalluaqattaarami. Ilaatigullu aamma norskit uniulaartarlutik. Kisianni team timeouteraluaramik imatut arsarnermi aqutsinerusutut norskit inissippianngillat. Suu, taanna team timeout. Ippassaq svenskit team timeout allannguissutiginngaatsiaramikku. Maannamut una norskit team timeout iluaqutigivallaanngilaat maannamut. Aamma arsamik tigummiunnaartut nikerarluaraluarput kalaallit arsartuini. Suu. Taanna ataannallaqqunaqaaq. Kisianni aamma tassa qasujaassuseq apeqqutaasorujussuusarami arpaqattaaginnaavittariaqartarami isersimasuusut tunisassanngorniaqattaarlutik. Sassasingaatsiartumik kalaallit arsaangaalluinnarpaat. Norskit ajornartorsiortinneqarput. Ai, uu, ai, Katu Madsen. Katu Madsen, ala. Nalinginnaasumik taama uniortigisanngikkaluarpoq Katu tamaanngaanniit. Aajuna, uniulaalaaginnarlugu. Suu. Målmandi pinortoraluarpaa. Aamma una. Tassa. Ai. Arsarnerat nuanneq. Ajornaqaaq. Uteriipput assut tamarmik. Suu. Isersimaqqaartuunngitsut ajukaasik iserput aamma piumassuseqarluarnermut takutitsillutik. Unali iluatsippallaanngilaat. Kisianni norskit siuaqataanngillat arlallit. Taamaattumik una tunisassakilliorpoq. Tassa aamma målini assersuilluarnertik. Suu, takuteqqiinnarpaat. Ukua arsamik aallarussisoq ataaseq aallarmat ilai pingasut Uninngaannapajaarami taamaasillutik sukkasuumik assussinissaanut periarfissarsileraluarnertik. Atorluanngitsoorlugu qujanartumik. Henrik Kleistip arsaq anisikkaa, sinaatungaaninngaanniit norskit arsamik aallartitsissapput. Minutsit arfineq-marluinnaareerikatapput muminnissamut. 2-0. Massakkumut angusaq kusanaq. Assut. Tassami norskit målinik marlunnik siuarsimaffigivaa kalaallit. Taanna attatiinnarsinnaagunikku ajugaasinnaagunillu kusanartorujorujussuarmik naammassissuai. Uani misileriagaat ajorpasinngikkaluarpoq assut tunniuteriarnera iluatsinngitsoorlaaginnarami. Minutsit arfinillit sekundit 15-it amigaataapput muminnissamut. Taava minutsit qulit missiliorlugit mumissapput. Ullumi kingusinnerusukkut Sverige aamma Danmark unammisussaapput. Taavalu aqagu arsanngikkallarfiussaaq. Taava arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut nunatta nalunaaqutaa malillugu kalaallit Danmarkimut unammissapput. Kalaallit aamma siusinnerusukkut pissanganaqisunik Danmarkimut unammisarput. Taanna aamma unammineq qilanaarnarpoq. Ullumikkutut aallartilluartigisinnaagunik arfininngorpat aamma unamminissaat qilanaarnartorujussuuvoq. Assut qujanartumik Elite Sport Greenland aningaasaliisuilu toqqaannartumik aallakaatitsisinnaanissatsinnik periarfissarsioqataanikuugamik assut. Taamaasilluta maannamut kalaallit 2-0-imik siuaqqasut toqqaannaq malinnaaffigerujoorpagut. 5,4 millionini inulik Norge. 57.000-inik inullit. Ernersuisa ukua ajornartorsiorterujoorpaat. Aliikkutsiullugu. Peter Berthelsen kingumut aasiit annaasseqqissaaqqammerpoq. Assut arsarluarpoq taanna inuusuttut målmanderi, kalaallit målmanderit. Assut pissanganikuugatta, Malik Hamari tassa taannaagami kalaallit målimiittuini assut pikkorittartoq. Kisiannili peqqissutsimik pissuteqartumik unammisartutut unikkami. Periarfissarsiorpoq kalaallit. Arsaq. Attorneqartoq takanna Katu Madsen. Dommerimut aajuna. Aap, attoq. Aamma timaata dommerip isigisaa asseqqagamiuk. Suu. Taamaasillutik takusinnaavara. Aana. Ai. Lars Erik Reimer. Ajunngivissumik Patrickip kingummuulaarlugu nangitassikkaluarpaa målilli uniorlugit. Sassasingaatsiartumik kalaallit arsaarsinnaarsaripput aasiit. Aajuna. Aamma. Lars Erik. Ilanngujoorpaat uku målit marluk. Suu. Muminnersaat sioqqullugu ataatsimik ilaqqilaarsinnaagunik. Team timeout. Kalaallit sungiusaasuata Looqi Svanep piumasarivaa. Aamma sungiusaasutut ikiortigivaa Malik Hamari. Aamma taamaasillutik muminnissamut minutsit tallimat kingulliit sioqqutilaarlugit anersaartulaajutaa isumaqatigiissutinik eqqaasitseqatigiipput. Soorlu una aamma tassa massakkut taamatut isikkoqartoq, anersaartortinniarnerpasippunarai arsaattut. Imatut oqaluuterujussuanngillat aamma iluatsisimaaramikku allannguisaartarujussuartariaqanngillat uani unamminermi. Taamaallaat immaqa ulapippallaannginnissaq eqqarsarluarnissarli siuaqqanermi. Taakkua siuaqqanerup annaannginnissaa pingaaruteqarnerpaagallarpoq uani unamminermi inissisimaneq målinik marlunnik siuaqqaneq eqqarsaatigissagaanni. Norskit oqaloqatigiinnipilorujussuupput taakku iluarsiniagassaqarnerupput. Suu. Sinaatungaaninngaanniit norskit arsamik aallartitsissapput. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Paarsilluarnermikkut aasiit taamaasillutik tunniussinerliortippaat. Tassa. Imatut aamma norskit arsarnerlorujussuanngikkaluarput. Ilaatigut tunioraalluarnermikkut aammalu oqaatigillattaareerparput periarfissangaatsiarsuarnik imminnut tunisaraluarput, taamaallaat taanna kalaallit piareersimalluarnermikkut akiorpaat aammalu målmandi assut pingaaruteqartuni annaassisaqattaarami arsarluaqaaq. Aamma ai, taamatut aamma. Peter Berthelsen. Taamaakkami. Suu, aalassarippoq assut aajuna qivi isimmilluataartorujussuuaa. Assorsuaq periataallaqqippoq aamma. Tassa. Assorsuaq takutitsilluarpoq. Aammami arsaqatai. Suu, tassa tamarmik. Iligiittut, suu, iligiittut suleqatigiinnerup una kingunerivaa kalaallit maannamut marloraarlutik siuaqqanerat norskit suli isertitsinngitsut. Ai, ai, aamma. Iluatseqaat. Suu. Adrian Pedersen isertitsisoralugu norskit uani unamminermi isertitartik siulleq isertippaat. Muminnissamut minutsit sisamat amigaataajunnaartut. Arsap. Amigaataaginnalerput. Kiisami norskit isertitsipput. Una taqiallaatiginagu taamaattoq suli ingerlalluaqqissinnaaneq upperiinnarunikku. Isumalluarnartumik suli. Suu. Kisianni norskit uku unammisartut aamma misilittagartupput. Qujanartumik aamma ukiut kingulliit kalaallit futsalimi nunanut allanut nammiartullattaalernermikkut misilittakkanik katersipput. Aamma nunat sakkortuut unammisalereernikuullugit. Attaaqqinnaa ajunngivissumik Philip Holmini. Qaangeeriarluni iliminnut tunniuteriarlugu mooleriaraluarpoq. Upernaaq nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat eqqaamanarpoq Philip Holmini assorsuaq arsarluaqattaarami. Futsalimi nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani. Assut teknikkerittaramik arsalerillaqqittaraq. Una målip saavani inissisimatitartik norskit atorniarsarisaqattaarpaat kingullertigut. Carsten Møller Andersen sakkortuallaartumik assersaarisimammat frisparkertussanngortinneqaramik norskit. William Kantornip assersuilluarnermigut norskit arsamik timersinngitsoortereermagit maannakkut minutsit pingasuujunnaartut muminnissamut kalaallit tunioraannertik ingerlateqqippaat. Philip Holmene, John Louis Sandgren, John Louis Broberg, aamma kingulliartaraluarpoq. Sandgrenertaat arsarluaruttormat. Suu. Teqeqquaniit norskit aallartitsissapput. Kisianni minutsit kingulliit arlalissuit kalaallit assersuiffiata arsaq. Assersuiffiata nalaaniingaatsiarpoq. Suu, arsaq. Tassa taamaappoq. Qujanartumik kisianni aamma kalaallit taamatut assersuiffiata nalaaniikkaluartoq, assersuerluarnermikkut isumaqatigiissutertik attappaat suli. Aamma arsaarniarsaarneqaraluarlutik arsaq periaannaqinagu tunioraanneq sakkugalugu Arsaarniarsarineqarnertik qaangerniarsarisaramikku assut nuannerpoq isiginnaarlugit. Kisianni soorluuna minutsit kingulliit kalaallit qasukkaamiallalaaqqasut William Ganshoren torrallaavoq aasiit. Lars-Erik siumut kaanginnerliulallalaarlugu. Minutsit marluinnaapput. Uminnermi siuaqqaneq pigiinnarneqarsinnaappat umereernermi arsarnissamut aamma qimmassaataangaatsiassagaluarpoq. Kisianni futsalimi minutsit ataaseq sekundillu 48 sivisupput. Suu. Assori sivisupput. Tassa futsalimi malittarisassat malillugit arsap unikaallannerit tamarmik nalunaaquttap unitsikkallarneqarnerani kinguneqartaramik, taamaattumik minutsit ataaseq sekundit 37 immaqa sivisoorujussuartut isikkoqanngikkaluarput. Isoqarfiusorujussuusinnaasarput. Suu. Norskit aasiit periarfissarsiorput, kalaallit suli assersaarilluaqisut. Aana illuanut saalluartorujussuuvoq. Målimiittorlu toqaaginnarlugu. Taava norskit sinaatungaaniit arsamik aallartitsissapput. Tassa sekundit nikingaarneq ajorput. Tassa aatsaannguaq minutsit ataaseq sekundit 37 amigaataasutut inissisimasoqarpoq. Tassa arsap anineri tamarmik nalunaaquttami unitsitsiffiusarmata minutsilersuut ingerlarujussuanngilaq. Malunnarpoq massakkut norskit aninnguuleraluttuinnartoqasut måli, kalaallit måliannut. Arlaatigut periarfissangaatsiamik takkuttoqaallappat soorlu ukua isertitseriaannaassannguatsiartut immaqa nukiit nutaat isertinneqalaarsinnaannguatsiaraluarput. Aamma aalalluartorujussuupput ukua norskit arsartui. Suu. Nikeraannaavipput. Sekundit 30 amigaataaginnalerput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Kalaallit marloraarlutik siuaqqasut, norskit ataaseraaginnaqqasut. Kalaallit isertitaat siulleq Patrick Frederiksenimit isertinneqarpoq. Aappaa frisparkimik toqqaannaq isimmillugu Lars-Erik Reimerip isertitaralugu. Ui! Ai! Ajunngivissumik qeqqanoorneqaraluarpoq, Patrick piareersimagaluarpoq aamma, kisianni norskit assersaarisuisa angaveeqqarlugu anisiinnarpaat. Sinaaninngaanniit. Sekundit tallimat. Aamma tunniussinerit marluk-pingasut. Tassa taamaasilluni mumipput, muminnermi kalaallit marloraaqqapput, norskit ataaseraartut, norskit isertitsisorivaat Adrian Pedersen, kalaallit isertitsisui Patrick Frederiksen aamma Lars-Erik Reimer. Tassalu maanna minutsit qulit missiliorlugit muminnermi oqaloqatigiinnissamut piffissalerneqarput. Minutsit qulit taakku ingerlareerneranni arsartut arsarfimmut sassaqqeriarpata Sverigemi timersortarfimmi, illoqarfimmi Karlskronami timersortarfimmiit Prinova Arenaminngaanniit toqqaannartumik assit isiginnaajutaa maani Nuummi aallakaatitsivimmiit oqaasertalersuilluta aallakaatitsinerput nangissavarput. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqarpoq.